Sa moa le atunu pele. So utaya o na sema o so waso na fatali. Ua maua ili alofa o le atua. Maya maleloto fifia male nganga o le whaafitai. Tātou aleanga I se vi inga o le atua soifua. O le tapo inga I le suafo le tamā, le alo male nganga pa ia. O loa whioa ele atua ma le alanga fia. O loa whioa ele alii ma le leo le pū. O wao le atua o le tupu ia o le lalolangi atoa. Ina pepese atu ia o tau I leli. Amen. Taliatu lau whanau whatotua ia te oe I le Neiafu. Tu lai whatasi atu Samoa ma le nei mtanga luenga mo o Ekalesia. Whai fua lava tāpua inga pe au noa moe. Mātou mo mia loa nganga whetalai. Wha mole a fio mai. Fio mai e te papatiso ma Taitai le tāpua inga wa whai. Ina I o mātou tāpua I lea nganga atoa ma le wha maoni lava. Tātou ma oe manuia ai. Yesu faola wa mātou, te talo atu ai. Amen. E ua longo lama o le tala e lilei. O le leo e alofa ua ta'lili mai e nei. Ua maea, ua fetala I mai Yesu. Se lau iwa se fulu le vi inga o le tua, tātou te pese ai.
Tātou whāloalo ma whaamawalalo I luma o le atua e ala I le tatalo. Tātou ifo ma tatalo. Ua paia ma mamalu le taiao ma le aso. O le whaitau masani e paia ma mamalu oe le atua e ou le taiao ma le aso. Fou le ola, fou le malosi, fou manatu, fou mawhauwhaunga. A o le aso ua sa le sami, sa le vao, sa ngā luenga e masani ei lo mātou ola I aso whaiso. O le awanoa ua tatau matala whengai mea umo le fōwhoanga e o I le tangata na e whaia. Tatala pui pui o au whata whaitaulanga, ulu whale sei a vatu sau ve inga. O le afuanga leo le ulu whale o Matagilelei mai mātou I le Taitai au. Male talitonunga, ua whapea sa moa mau Ekalesia. Ua tatau maono mea I le tangata, ua tala whea ngai fo ia te I mātou o nā wheane ma fo I atu, se ia vatu pea se vi inga ia te oe e lea unoa. Ua mātou iai le Taitai au fo, vai le pōli uli ma le pongi sa whea ngai lo watu no mai mātou uma ma malolonga. Whaatusa ua mātou le mawhaia ma mātou le iloa pe mātou te ala I le Taitai au. Ai moni ma whamaoni o laua fionga o le alofa fua. O laua fionga e te talia mātou talosanga ma mātou manaonga. O laua fionga o ananafi o le so mātai au e whavavau. O lau fōwhoanga e naona e whetalai o na iai leo mea uma. Muli ane na e whaia le tangata ma lau whaatusa au lau finangalo ina ia soifua maola le tangata I loa oe lo mātou atua. Whawhitai tele le atua. Ua manuia le nei mtanga luenga. Ua manuia foi o mātou a inga ma mao malata mai. Ua manuia Samoa. Ua manuia o Ekalesia. Ua mātou fia e vatu se ve inga ia te oe lo mātou atua. Whangangana ina o mātou leo e whaiau masui. Mai le malia o le loto, ma le malia o le anganga, ma le anganga o le whaafitai. O ai ea ua mātou maua ai o le Neiafu. Ana leo se atua na ia te I mātou. O le upu moni e tau mate langona ma mawhauwhaunga. Whaafitai tele. Ua le avea mātou wa mionga o anga matu e whaalia pea. Whai mapāpu ni tia o loa lofa mo sa moa mautangata male Ekalesia. Ua wha au lo anga le lei mo I mātou lau whanau. Whaafitai mo le soifua, ngā lulue ma le soifua, hao tawina ma le soifua whinau o tangata. Mātou te ola lava ma le mauti noa, whaia mea uma ma le atoa I lausi le whangapaia, au lo soifua oe e au I ai mea uma mātou te whai. Whaafitai lo lātou ola ngā lulue, le ngata o le neimta ngā luenga au le Ekalesia wa ala tuaile au onanga. Sa moa mai ona maunga ao se I o lava se toi tangata. Ua moli mau ma mata I outa mau a inga whasoa. Ua sa ili le sami wa e tali. Ua sa ili le seo manga wa e whaaliali. Tofi matau whao loa lofa. Ala ese ina ia se I whaamalie mana onga o le tangata. Whaafitai ma whauwhaunga o manatu o le poto ma le atamai. O au mea lofa foa ina mo le tangata soifua. Ma le tangata e soifua ma ola I loa oe le ali. Mātou te ola ai ma le mauti noa. Ua umona e whangangana ma e ma manu ina I mātou I mele lei ma mesili. Whaafitai mo sa moro mātou tofi. Atu no fia, atu no mātango fia. E tuina mai mātou te ola ma soifua ai. Wa mātou moli mau. E le uma o ta mau a inga mo I mātou. Afua mai maunga te tele se I o lava I o tangatanu. Mātou wola ma le mauti noa,
oli fie vi ia o le au whaafitai lo mātou wola wala wina mo au whi au. Whai ai mātou wa ingoa mo oe malau tala lelei. Le Ekalesia wa ala tuai le au nanga ma le tāpo inga. Ai a Ekalesia ke risiano umai la mātou moli mau mo oe ki su. E uino mātou mativa maonga i mawhauwhaunga. Ai te whaanga waa mai whangangana ina i mātou ilo whetala i mai. E iei le talitonunga ua malie ma te waai. Malie talinga i whalongo. Ua malie le ola, ua malie le loto. Talu lou le tu la fo ina o Samoa. Ai mai se o le nei mtanga luenga malonu malau Ekalesia. Tu mauia le vi inga i la wafio. Ma tau te lela lafi se ata o se la. A tau te lela lafi se tele o sa mātou tala. Ai mai le malie o le nganga i le nei tae au. Lau pule lea, whaafitai. Tai mo lau tusipa ia. Wino mātou aunga tatā ma musu ai whaitau. Ai au hao pēa lo mātou wola wala wina i le fola ma le whalonga maua. Ina yo mātou oe mori mau oe ma lau tala lelei. Au ai mori ma wha maoni upo au a fionga pa ia. Ma loa mo le nganga pa ia. Ia teime tau tu musu ai lo mātou musu ai whai lau whi au. Ia teime tau whawai elo lato wola tau tua ma le ola au auna mo oe ma lau tala lelei. Ia foi taimi mātou te lei lo ai oe le atua. A le nganga whetalai o oe ke riso. Whaafitai o le fiso so ali sili mo i mātou. O le whaafitai sili. Iesu ke riso ua maua i le ola. O lo manatua ma lo manatu mai. Tai au toia fua ia Samoa. Male Ekalesia. Male lalolangi whatuatua. Tu maure vi inga ia te oe. Nei e whaavavau. Matau masias. Ua se toa ma oe Yesu. Tau foi ma oe ke riso. Na no matau fie tau lo man. Na no matau pepese tau langi lo vinga. Ua le anga lava le tangata. Matau le fa maoni to finga ma le vala wina. Matau le fa maoni to finga mautu la fono na etuina. Si i pere tā ia te oia su faiso. Fai o mātou manatu, fai o mātou loto. Aua le aia se fesili atu ia te oe ke riso. Fai au masui o Samoa ma le Ekalesia ma le tapuinga. Fa olo malia lo fina ngalo le tamalo fai. Fa ma ngalo i mātou. Fa ma ngalo Samoa wa fai mo mātou tofi. A fai wa tau se ese lona fa vai ma oe. O no le poto male ata mai wa iai le nei vai tau. Fa mole fa mangalo e afua mai ona Taitai. Ma ona tangatanu. Fa mangalo le Ekalesia. E ai a se tonu mātoa i mea uma. Mātou te whaia male mauti noa lo si le whanga oe ke riso. E mangalo ai mātou i mea o mātou whai. Fa mangalo e afua mai ona Taitai. Ma ona tangata lotu. Ia fa mangalo foi le lalolangi. Mātou mori mau ma va ai ma mata pē le sa i lio le pule. Ua le au noa lava se ola ma manatu atu ala ua fionga o le pule o mea uma. Wha mole wha mangalo. Au ngā lau whaolotanga ke riso. Ua lava matutoi le tongi ola ai mātou ma le lalolangi i whatuatua. Lo wha mai le tamalo whai. O ai a mātou o iai o lo soifua o le li o le ola. O ai a solu whai ai lau whanau o lo ia te o le ola. Anga le lei le tapo inga wo mātou whai. Vai lava mo mātou le aunga. Wha moe atu ia te oe ke riso ma lauwhisa o soani. Ia mana sa mātou upu ma se fola ino lauwhi au ma launga aluenga. E moli mau ia i Samoa ma o Ekalesia ma le lalolangi atoa. Lofangia Samoa. Wa moli mau le nei vai tau le te leo le swinga. A o loo soifua oe. Mātou te wala au ma le loto wha mo lalo le atua au e te tu au no ina lo watunu. O manuia i le tino i le mafau fau sili la lenga. Whasoa ane, whasoa ifo, whasoa mai. Ina yo mātou ola i loa oe ke riso i leo no. Ia whamuia le Ekalesia wa ala tuai le au nanga. Mātou lava wa nao se mea whai ngā luenga. Whaalango atu ia te oe manuia ai. Alo whangia o tangata lotu. Tapo inga wa ala tuai le unanga ma le soifua tautua ma le fina wina o lau au.
mata pe ila to yo tamau ainga ala se male au nanga faia mo oia so uma ina ia ola ai male mautinoa ele uma o tamau ainga ia Angalilei ila u fainga luenga o fa sasala wina le nei fa moi moi topu pe maola male hata mai o to mai manga va ina ia le ngata ia Samoa a ole lalo langi atoa e manatua ile nei taiao tama tina nesi mafana o lo fata otolia ono mai ia foi le au fainga luenga o mato moli ma o le ola lava e fia malosi e fia faunga fa mole mole le atua o ai o mamai o ai o tinga ina mamafitia o atu le mana la mato tasanga o ai nisi wala to le la ngona lo alo fa nei taia o ai wala to faile nei aso maso e tafa o ai le li e tuli lo e o manuia alofa mai e le tapu inga o fai oi fale pui fa so suru lo mala mala alo mato wola vala wina Taitai o e manuia a fai tau yo fionga fa mala mala a mafa fau lau tala le lei e fa tau vala fa manatu ta o le Ekalesia Metotisi le Neiafu sa wa na o e mato te mafai ai meu ola mato te talo le ala Yesu ke riso le lo mato fa ola o le na e awa o i mato i le talo lo mato tama o le langi ia pa ia lo suafa ia o mai lo malo ia fai alo fina ngalo i le lalo langi e peo na fai i le langi ia e foai mai ia te matou i le aso ne o a matou me ai i te tau male aso ia e fa ma ngalo ia te matou ia matou anga sala e peo na matou foi o no matou fa ma ngalo ina le anga mai ia te matou aua foi e te ina i matou le fa so songa ai e la vea ia i matou ai le anga ai o le malo male mana toa male vi inga e fa vaudava amen lawa fionga ali e matou te nau iai loa ai o lou lelei ma loa lofa mai lua se lau fitu sefulu ma le fitu le vi inga o le atua tatou te toi pese
Talaina ma le faitauina wa fionga pa ia o tātou tua i nei aso. Tusi whasino ina mai le tusi faitauasa o le Ekalesia. Mai le whengainga tuai. Lua le Samuelu mua le mtaupu. Whao ngā tātou tusi pa ia e faitau whela whalafai ma le whaiupu mua. Ilona whaiupu e sifuru ma le ono. Lua le Samuelu mua le mtaupu. Mua i le sifuru ma le ono. A whaiwa maua. Whaafonga ia whionga pa ia o tātou tua. Ua oina ua mawai le oti o Saulo, o ua fo atu tāwita nei le whasinga o Amaleka, sa nofo fo i tāwita se keleka i aso e lua. Ona whai atu lea o tāwita ia te ia, mai whea ea oe. Ua whai mai o ia te ia, ua o sola mai le tūtau a Israelu. Ua whai atu tāwita i le taule lea na tala mai a te ia. Ua ei loa whapewhea ua oti Saulo mai o nā tana lona atali. Ua whāliu o ia, ua nei loa mai au. Ona wala au mai lea o ia te au, ona o whai atu lea o au le nei. Ona whai mai lea o ia te au, ia e tū i o ulunga, wha hoti ia te au, wa o mai le atu vale ina wa o wola pea lava. Ona tango leo tāwita i ona ofu, wana saia, ua whapea fo i tangata uma saia te ia. Ua whai atu tāwita i le taulea lea na tala mai a te ia, se whea ea oe, ua whai mai o ia, o hau le atali o le tangata ese, o hau o lo sa Amaleka. Ona wala au atu leo tāwita i le tasi taule lea, ua whai atu i ai, ina alu atu ia, ma e whasi oti ia te ia, ona whasi ai lea ia te ia, ua oti ai. Tātou vi ia le tamā ia tātou vi ia Yesu, ia vi ia le nganga sa e whaavau o le vi inga iwa. Yeah.
le soni lua mai le whengainga fau tala le leia Iesu Kiriso na tu sia e luka ilo na mta upo se fulu maleiva. Sila ma whaafonga le au whaitawina ma le whaiupu mua i le whaiupu se fulu. Luka se fulu maleiva mua i le se fulu. Ua o atu ia Yeriko ua uia Neiai whauta foi. O le tangata ua ingoa ia sa kaio o ia o le au la fonga sili o le mau oa foi o ia. Ua fia mai moa o ia ia Yesu pe whapewhea o ia. Ai le mawhaia ona o le moto tangata. Awa o le tangata saa o ia. Ua momoe ia i luma. Ua ai le la au o le suka moru. E vava aifo ai ia te ia. Awa o le au ia ne ai. Ua o atu Yesu i lea mea. Te pae lea o ia. Ua sila fia o ia. Ona fetala ia tu lea ia te ia. Saka ioe. Ia e vave ifo ia i lalo. Awa e tatau ona au nofo i lau fale i le aso nei. Ona vave alu ifo ai lea o ia. Ua talia o ia ma le fia. Ua mui uma e na iloa. Ua whapeane. Ua alu atu o ia i le tangata anga sala e api ai. Ua tu mai sa kaio. Ua whape mai i le li. Whauta le li e. O le a o vaelu e na atu a umea i e ma titiva. A fai foi ua o ave mea se tasi se ala pe pelo. O te taui atu wai e taifa. Fetala iane Yesu ia te ia. Ua o mai le wha o le tanga i le ainga nei le so. Ina ua fai o ia matali o apra amo. A wā ua sau le atali o le tangata. E sa ili ma whaola i le na leiloa. Talo i le mano le nganga pa ia na te wha pula ma wha malamalama atili o tau fina ngalo mo tātou lotu. Faitawina wana fionga pa ia ma le whengainga tuwai a toa ma le whengainga fau. A o pēa i tātou pēa se ale o winga lona whetala i mai. Tau mau ia te iare vi inga e whaavavau. O le tātou taulanga lilo.
ia ai le tusai Yesu malo alofa mai. Tele na wala u fasoa. Tofi matau fao e sa moa mau tangata. Pei taiwa matou fa polo se iti ma se fatawa. Toi ofo atu mo e mau fea. Malia lau fina ngalo i se mawhai wa maua. Sila malo alofa. Fa pa ia le taulanga, fa anuia le taulanga lau fa nau. Ia ona nei mangaluenga fa i pea. Riso fa ola wa matou te talo atu ai. Amen. Le a tātou toivi atu i le atua i lona inga i lua se lau tolu se fulu. Iesu fuai mai o loa ngangsa i atupu ai a te matou le fili ngā lua se lau tolu se fulu pesi. Samoa o le launga i le suafo le tama le alo male anganga paia. O le amaua se au ma faufaunga tātou te whasoa whale anganga iai whatasi male nei tāpo inga. I le tusi sa whaitawina mai le whengainga fau.
Talalelei a Yesu Keriso na tusia luka ilo na mtaupo se fulu maleiva. Fia fao ngā ele whailaunga le whaipo se fulu o te toe whaitawina. Awa ua sau le atalia o le tangata e sa ili ma whaola i le na leiloa. Awa ua sau le atalia o le tangata e sa ili ma whaola i le na leiloa. O se vaenga po o se i uleo le saunoanga i Yesu. Natali atuai le sa kaio filifilia, sa kaio tofia, sa kaio maua. Whafonga voi. Ua o mai le whaolatanga i le ainga nei le aso. Ina ua whai o ia mātalia o Abrahamo. Awa ua sau le atalia o le tangata e sa ili ma whaola i le na leiloa. E lua ni nai fesili e fia fesili ai le matua, ma le manatu o le whailaunga e fia whaatau e na foi o se wha au lea mo i tātou le Neiafu, ma le Ekalesia. Mua. O ai le atalia o le tangata. A whai foi o lana ngā luenga o le whaola, e whapewhea o na ia sila fia le tangata ua leiloa. O le taua le o le fesiri. O ai le atalia o le tangata. O le tau le aluka, ma le vaai le aluka ia Yesu. Atalia o le tangata. O lana vai mamao malana whaamatie malana whaamaite. A o lana tau langi ina se ia tau ave pea le winga ma le whaamoe moe. O le Mesia ua liu tino. Le Mesia e militino, le Mesia e ola fatasi, le Mesia le ana fai matupu le ua filifilia. Ia leiti oa Danielu fai mai. Ua ova ia i ao le langi se pei o le atalia o le tangata. Le Yesu lea sa feiloha i masa kaio. Le Yesu lea na mafuta masa kaio. E le ngata o le atali o le tangata, a o ia o le Mesia, o ia o le tupu, o ia o le silisili, o ia o le whaola. Whatoa lua vai aso talu o na whaola la salo o le moli mau o le tusitala na pō whai le tunga mau. Tala a ave ofo le whaalongo, ofo le loto, ofo le mawhau le winga. Le ala leo le tumutumu, le ala leo le lofi, le ala leo le taufetuli, le ala leo le oe muli. Muli e fia va ai, muli e fia i loa, taufetuli e fia mata i le tangata na whaola ina la salo. Tumu e fia va ai, tumu e fia mori mau, tumu e fia i loa. Le tangata na toe whaola ina la salo na pō whai le tunga mau. O Yeriko o le senta o whataua inga, o lona winga, ese talitonunga, ese mawhauwhaunga, ese i tu a inga tangata. E ei tangata le lei, e ei tangata le anga, tangata mawalunga, tangata mawalalo, tangata mau oa, tangata mativa, e tumui, ese voi tapo inga. Au lea foi e iai masakaio. Mana tua foi o sa kaio le tangata o la fonga e pei o le mori mau o le tusitala. O le ao la fonga sili o le faipule o le mau oa. E leo se tangata whaatau waa, e leo se tangata maulalo, e maualunga o na tofinga, e maualunga o na valawina, ma malu foi, iana ngaluenga. Aina mo e fia mai moa ia Yesu, pefa pefea o ia. Le ala leo le alu foi o sa kaio. E le ngata e alu e mori mau, ma va ai le tangata na whaola ina la salo,
Ai alu foi sei mori mau i le tangata na fai le tala ave mea kaisala ia kaisala ave mea le atua i le atua. O le mori mau le tusitala. Ua whalongo ua to ai Yesu i lea ai. Ona momoe lea, ni anga ia se tangata maualunga. Ni mea ia whaia se tangata maualunga, ua momoe. O le momoe, o le whailonga, o le nau nau, ma le fia o'o ia Yesu. Ia ua manino le tala. Ta lofa i le momoe ai le Italia le momoe. Le ai se na tou se avanoa. Le ai se isi na maua so na avanoa. Wafo i le iloe tangata i le masani. Fa i ai toi fo i lona a inga malu. Ao le tangata ua moni le alu e sue Yesu. O le tangata ua iloa tino ua fia maua Yesu e le ingata i. Te lele sao le suka moru. Aftai fo ili nei la au. Mai le talitonunga o se la au e ae ngata. Ale wa ai fai utaia ili la au e tamau a inga maoa ili anganga. Ia na fai mato manga o sa kaio. Ele I pole sa kaio pe moso na manoa ele I pole lona puu pole asa isi. Paule mo mao sa kaio e fia iloa, e fia wa ai, e fia mafuta, fia o. Ia Yesu. E fai lao le na nau ato sa kaio ia Yesu. E fai lao ngai o inga mangalu e nga sa kaio o fia o ia Yesu. Ao le sa ili mai foi o Yesu. I lana ma moe wa leiloa. Le ai ani tala. Sa kaio vave lalo. Ia ina I vaenga ta ua le saunoanga Yesu e ta ua fo. O le vave lalo. Le ai a se manatu e toi whaia alulo I lalo. Lua. Lou fale. Whafonga le tari Yesu sa kaio vave lalo. E tatau ono o nofo I lo fale le aso le nei. Sa moa o lo fale o lo ainga o lo whaasino manga o le tala le lei le nā mo oe. Tolu. Aso nei. Po le so. E pule Yesu I le taimi. Tate feilo ai ai. Afina ngalolo Yesu, tiai malafo ai tō mea uma, a maua loso tāwa noa mo Yesu. Aua nei to e tua. Ai asa kaio. Te lona sili au la fonga fai pule mau oa. E lei toe loe ia tō finga. Na te lei toi wa ai ona mamalu mo ona maualunga. Ai na alu se wa ai le tangata pe ai se isi maualunga sili atu. Na te maua iai. O le whamoe moe o sa kaio. Fia maua Yesu. Fia wa ai a Yesu. Fia whaawo ia Yesu. Fia ho'o ia Yesu. Lua. Sa ili mawhaola I le na leiloa. O le winga o le ingo sa kaio o le sao. Po o le mama a mio tonu peita. I le o whatasi le winga o lona ingoa malana mio o le taimi tonu lea. Ua nanau sa kaio, ma ua whaawo sa kaio I tangata a mio leanga, ua le fie ni tangata a mio tonu. Ua le fie whaia le a mio tonu, a olona a inga poto lea. Tangata angasala. Pele o le lei loa lea o sa kaio.
A o se fia ngatele sa moa ya sa kayo o tātou foilea. A ai fatasi ma Yesu. Api fatasi ma Yesu. Feiloa ima mafuta ma Yesu. Sa kayo fia mai moa suia ile sa kayo iloa ma mauti noa. Falele nofo suia ile fale api. Ainga le manuia fai ma ainga to ai manuia. Ola le iloa. Suia ile ola iloa. Ma le ola maua. Whaafonga fo ila nau. Lea tuai. Lea li ie. O le a o vaelua ina atu au mea uma i e matativa o ai se ita ia te au o te tau i atu e taiwha. Le iu lea o le tangata ua o i ai le fe au. Tala ma upo le tangata wana maua le fe au. Tau tinonga le tangata wana talia le fe au. Moli maua le tangata tali mau. Ina se ia manuia fe au. Samoa malau whaafonga mai tātou ili nei tai au. E aia se isi tangata tātou te ola ma manuia ma saoloto ma fia ma file e muai. Wana o le salamo li liu ma foi le ali. O le utua le nei aso le tusi faitauaso le Ekalesia Metotisi Samoa ma atunu mamao. O oe ma o ave fe au o le tala lelei. Samoe ave fe au oe ave fe aua. O ta uo ave fe au. Le alo to finga o le alo vala wina o le alo na fatausi o le alo me o le fai le asa to vala wina le aso ta vala wina o lau fe au momoli le na ma lau moli mau ave le na a le leile momoli ina ma le ave ina o le fe au tofi mau le tali mau a manuia le ave ina o le fe au sili o na manuia le tali mau. A manu malo ma maua malo fe au. Fia le e ou le fe au. Pati lima fo i le na whaauina i tātou i so se fe au. Matagilelei. Se whamanatu foi lea le tala lei mō tā ua lava. Lou fita ma lou tau i ti ngā. Lou ma osi ma lou no ia. Ma lau tau tua talu le atua ma le tala lei i le soifua tau tua i so se ala o lau fe au avele nā. O lau mori mau avele nā. A fai wailou a inga le whaortanga. A fai wailou a inga le manuia. A fai wailou a inga le maua. Matagilelei avele nā. Whaawau nā. I le whenenga tuai. E iei fo i le ave fe au o le tala e le lei. Whenenga tuai o le ave fe au nau taui. Ave fe au mo o le taui. Ua le ai ase te paane i le vala au mai a le tangata. Se ia lofa atu se i whaola a ua whai le whai unga. Ua whai ale mana onga.
Pei o le mori mau o le tusitala. Na alu e tofo tā vita. Na alu e sue tā vita. Na alu pe moni le atua o tā vita. Au mea laia na alu maia. O le pale ali. Ma le taulima. Na alu ma ave fai e toe fai e mai e tā vita. Na alu ma ave fai e toe maua mai. Ava i le unga. Mai tā vita. Oai oe wa e whao o le oti la au na tofia. Oai oe wa e whao o le oti la au na filifilia ma le au na whauina. Oai oe. Moni lama o le taua o lo whaia maleka mai sala elu. Ia o se ave au. Ia ele aia se tu uava noa. E ese voi le ave ina o le whiau. Sao ale taimi, sao le tangata. E pei foi o sa kaio. Mai tā vita i lana au na, whao o lo le oti. Fasi oti lo. Lei unga o le tangata, e ave foi le whiau e le leile ave ina o le whiau. O le whai umatua le tatutusi whai tau aso, o oe maha o ave whiau o le tala le lei. E tā o tolua nei whamanatu tā ua le Ekalesia Metotisi i Neiafu. Mua. O le aso sā le nei e whamanatu ai sione uesile. O ai sione uesile. O ai lea tangata. Fesili tu fesili. Fesili whamanatu fesili. Le ai se metotisi mai ona maunga ao e o e tupulanga e manatua ma le alofa le nei aso sa le ala le o le whamanatu o le nei tamata ua o ngaina. Le sione ue se le sa iliola. Le sione ue se le mauola. Le sione ue se le ola. Ana le ai se sione ue se le. E le ai se metisi. E manatua ai male alofa i le nei tae au iso se tase o le Ekalesia. Le ata mata ua ngaina. Le ata maua sili ofe lana se unga. A ua maua ia. Ua ola le fe au. Ua tupu le Ekalesia. Taruia. O ana metotia, sa tau sa ili eini anganga, se mori mau le tala lelei, lea ua tātou ai nei. E manatua ai ma le alofa ili nei aso sa, tātou te mafau file mu, ma manatua. Ia ua tupu maola le ngā luenga, talu sione wesele. O le lua o le whamanatu o le Ekalesia ili nei aso sa, o le asafo le nei e tau o le lotu filifilia. Le ai foi se metisi e le iloa. Ai na fua foi a sione wesele. O lana tu solo, ma lana fealu alu ai solo, ina se ia maua se ola mo le ali ma le feau. O le wha moe wena o le nei tae ao ma le nei lotu wha manatu o le Ekalesia. O se wala au o le alofa e te filifili ai o e filifilia. O se ama noa tātou te filifili whatasi ai sa moa whatasi ma le Ekalesia. Pēto e maua se ama noa le li. Pēto to e filifili le li pele ai. Te file mu mai mafau file mu ane oe I lau fina ngalo maso loto pe to ai se ava no leli. O le filifilinga e lua o na iunga. A le filifilinga foi e fai lava le tangata. Samoa a fia o I manuia ma o a Samoa I le manuia malelelei
Fili le ali. Au tātou fia maua se atu nu tamau a inga, se atu nu ola fia ma sauloto, se ava noa mo le ali. O loo sa ili mai le ali. Fai tau masani sa moa e lea ia mo o iliwa wa. Au le mo o le pase selva. Na o se pipi i le maua le tala le lei, ma se fa olo le tala le lei, fia oa ma fia maua e sa moa se manuia. Sa o loto fi le mu fia. Fili le lei. Sina ava noe te sala mo ma o fa pe atu lo wa tu ai wa o wa sala. Lo ta mai fa mangaloa. Lo wali e fa ola. Le aia se tangata e atoa pea. Sa moe le aia se atu nu e tonu pea. Le ai se malo e sao pea. Ona o le fala lave o le filifilinga le lalolangi. A le whamanatu lea le Metotisi, ma le Ekalesia, ma le Talalelei, le Neiafu au. A fia manuia, ma tātou fia saoloto, fia ma oli. Se ava noa moreli. Le atalea. Anga mataanga le tangata tu ava noa. Wai longa ma folinga o le ava noa e maua pea. Ai a te oe lau filifilinga. E a te au fo i lau filifilinga. E a se mea tātou te maua i se lelei, i se manuia pe a fe taua i fe pisa i musua. Hei fo i se lelei tātou te maua pe a fe ua i ma fe tuia. Tasi a le ala e mau nuen tātou. O le salamo ma li liu i le ali. O le tala le leile nā sa moa mai se fo le tātou i le Neiafu. O ai le tala le leile. O Iesu Keriso. Le Iesu Keriso na matanga ma whatawa. Le Iesu Keriso na ve ese o na mamalu ma ona siri ese aia fio ane whai titi se ia maua oe maua sa moa. Na mamanu ta ua i lea matanga ma le foafoanga, whasao loto pe taina whaoa ia mamalu. Ina ua ta fili le leanga. O aina toi whaatala le ina oe. O aina toi whasao lotoa, o aina o toi maua ai nei. Sa moa, fo i leli. Liu i leli. Sala mo leli. Lena ma liu ma toi tō manu malo. Lona fina ngalo fo ilea fai oe fai au maso. Fai ta ua ma ave fe au e fia o le fe au le ola o le tala le lei. Ina se ia lave ina se ola. Aua tātou te fefefe, aua tātou te wha vai, aua tātou te pala ai. I le fili o loo whaatali ala mai. A maua Yesu, fia Samoa, fia tātou. A maua Yesu, manuia Samoa, manuia tātou. O oe mau, o ave fe au o le tala le lei. Awa o sau le atali o le tangata. E sa ili mawhaola i le na leiloa. Ona o Yesu. Amen. O le vi inga o le atua e lua se lau ma le lua, ua polo ai mai e so i e tala ina nei. No uma lava le tala e ola ai, i e whaitangata uma maso e le lei, whaola ina le lalo langi nei, lua se lau ma le lua le pesi.
nei whatuatua I lunga o Samoa male nei ai a tolo manuia. Ma o le alo male anganga pa ia. Tato mafuta I le nei tai au maso o mai whavavau lava. Amene. Amene.